Ini suasana Terminal Elux di sore hari ini dicapai hujan berserta angin kencang. Sopir-sopir pada istirahat berteduh di warung soto. Ini adik laki-laki Marnus. Sayang. Banjir melanda, terminal tenggelam. Banjir lagi. Melanda guys. Ini tua kita. Layarnya ke sana itu kok. Layarnya ke sana. Awas. Apa ini? Apa ini? Guys, hujan 2 hari guys. Baru nggak ada, baru